Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'l-lezî ceale salâtel cum'ati min şe'âiril İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm litekûne mukeffireten liz-zunûbi ve mutahhireten lil-âthâm. Eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel-mu'minâti bi-ru'yeti cemâlihi fî dâris-selâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dâris-selâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashabihi ve etbâihi ve hulefâihir-râşidînel-mürşidînel-mehdiyîne min ba'dih ve vuzerâihil-kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel-e'immeti hulefâi Rasûlillâhi alel-tahkîk, emîril-mu'minîne hazreti Ebî Bekri ve Umer ve Usmâne ve Alî ve alâ bekiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel-mu'minûnel-hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'ûh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil-kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Elâ inne evliyâallâhi lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn, ellezîne âmenû ve kânû yettekûn. Sadakallâhul azîm. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı taqva haqqında olacaqtır. Taqva kelimesi, sayğılı cemaat, arap tilinde saqınmaq, qorçalanmaq añlamlarına kele. Yani Allahnıñ emirlerini yerine ketirip, yasaqlarından qaçmaq ve qorçalanmaqtır. Bunı eñ yahşı yapıp olğan kimse eñ muttaqiydir. Muttaqiylik ise Allahnıñ sevgisini bizlerge açqan bir qapıdır. Allah bir kimseni sevse, onıñ içün ne qorqu, ne de ümütsizlik qalır. Çünki o daima Allah ve melekleri tarafından qorçalanır. Allah onıñ körgen közü, eşitken qulağı, tutqan qolu ve yürgen ayağı olur. Yüce Allah bu hususnı bizlerge Muqaddes Kitabımız Quran-ı Kerimde bizlerge böyle bildire, Diqqatlı oluñ, şübhesiz, Allah dostlarında iç bir qorqu ve ümütsizlik yoqtur. Onlar iman etip, muttaqiy oldılar, günahlardan uzaqlaştılar. Sayğılı cemaat, Yüce Allah kimseniñ apay ya da aqay, qara ya da beyaz ve qaysı milletten olğanına baqmay. Allah çirkin veya dülber, bay veya fuqare olğanımızğa da baqmay. Allah tek taqvağa ve yapılğan amellerge baqa. Bunıñnen alâqalı olıp, Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde böyle buyurdılar, Allah sizniñ bedeniñizge ve betiñizge baqmaz, amma yürekleriñizge baqar, çünki asıl şeref ve üstünlik taqvadadır. Yüce Allah Quran-ı Kerimde ise böyle bizlerge haber ete, Ey, insanlar! Biz sizlerni bir erkekten ve bir qadından yarattıq. Ve bir-biriñiznen tanışmañız içün sizlerni milletlerge ve qabilelerge ayırdıq. Şübesiz ki, Allahu Teala yanında eñ degerli olğanıñız, Ondan eñ çoq qorqqanıñızdır. Şübesiz, Allahu Teala Alim ve Hakimdir. Ürmetli musulmanlar! Allah qorqusı tek camide degil, bütün hayatımız içinde olması kerek. Çalıştığımız işte, yolda, evde, adamlar arası munasebette ve hatta ayvanlarnen oğraştığımız vaqıt taqvalı olmamız kerek. Kimseniñ aqqına kirmeyip, er kesniñ haqqını bermege tırışmaq kerek. Çünki epimiz Allah tarafından yaratıldıq ve epimiz esabımıznı Oña berecekmiz. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa aleyhisselâm bizlerge hadis-i şeriflerinde böyle buyurdılar, Qanda olsañ ol, Allahtan qorq ve yaramaylıqnıñ arqasından hemen yahşılıq yap, onı yoq etsin. Adamlarnen yahşı munasebette ol. Bu terin manalı hadis, üstün taqvağa ulaşmanıñ merdivenidir. Aytılması qolay, yapılması pek zor olğan iştir. Yüce Mevlâmız Al-İmran suresinde bizlerge taqvalı olıp ve ancaq musulman olıp ölmemizni emir buyurdılar. Sayğılı cemaat, taqvalı olmaq bizlerden evvelki ümmetlerge de vasiyet etilgen edi. Quran-ı Kerim bunı bizlerge böyle añlata. Köklerde ve yerde olan er şey Allahnıñdır. Ant olsun ki, biz saña ve senden evel kitap berdiklerimizge Allahtan qorqmalarını vasiyet ettik. Amma eger küfür etecek olsañız, biliñ ki, köklerde ve yerde ne bar olsa, episi Allahnıñdır. Allah Teala baylıq ve şükür saibidir. Bu vasiyetni yerine ketirgenler dünya ve ahiret mutlulığına nail olacaqlar, qarşı çıqqanlar ise em bu dünyada, em de ahirette mutsuzlıq içinde boğulacaqlar. Çünki em dünya, em ahiret Allahnıñ qolunda ve O, soñsuz ikmet saibidir. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda bizim toplanğan sadaqanıñ miqdarı 1050 grivnâdır. Episi olıp ise 157 495 grivnâdır. Allahu Teala bermiş sadaqalarımıznı, qılacaq cuma namazımıznı qabul ve maqbul eylesin, cümlemizden razı olsun.